Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Эфирде «Чалахай иртеннең Хакасия» программа. Аны апарча Наталья Табакова. Пір чыл мының алнында хосхар айының ортызында хакас чонның 14-ҷі съезді ирткен. Анда 5 чылға аймах кӧстіг пӧгіннер турғызыл парған. Ирткен чылда резолюция хоостыра хайдағ сурығларны пӧгіп аларға киліскен? Ана пу паза пасха даа сурығларға нандырча пістің студияның аалҷызы, республикадағы улуғлар чӧбінің кнезінің пастағы орынҷызы Андрей Серафимович Осачеков. Изеннер, Андрей Серафимович. Хакас чонның 14-ҷі съезінде че аймах резолюция алып парған, анда 5 чылға пӧгіннер турғызылған. Че ирткен чылда че хайдағ сурығларны пӧгіп аларға киліскен? Пістің хакас чонның, я, пар адындағы ниме, институт, пу чыылығлар иртірерге. Пасха чоннарда пірдее кӧбізінде чоғыл. А пістің иргі тархыннаң сығара пістің чонда халған чыылығлар иртіріп, чӧптезіп аларға и ноо ниме идерге тіп чоохтас полған. Анаң ары пу ирткен чылда апрель айда сынап та 14 хакас чонның чыылығы ирткен. Ол чыылығда тимнес, анаң соонда ол чыылығда чоохтар кӧп полған. Ол чоохтарның паза тимнен сурығлардаң ары резолюция тіп алып алғабыс. Ол, я, кӧргізі піди, мында пістің 50 азыра сурығ турча, 50 азыра. Кӧбізі ол турча пу ӱлгӱге, постың чонға, паза тархын организацияларға, и ещё пасха нимелерде тоғынарға. Анаң ары ол резолюция только ӱлгӱге нимес, а прайзына. Анаң ары ол резолюцияны піс, я, ам піди апарчабыс. Ӧӧркі чӧптің президиумында комиссия тіп алып, ол прай сурығларны, я, хайди че салғылыбызарға кирек, ноо ниме идерге. Вот чарым пу октябрьға читіре пістің тоғыс парған правительствоның, прай министерствоның, олар пу пістің резолюцияны хоостыра ит полғаннар план мероприятий тіп. Хаҷан ноо ниме идерге. Прай кӧн министерстволар, образование, культура, пасха-пасха министерстволар прай. Кӧбізі тоғыстар парғлапчалар, парча. Ну, піс аны, я, хайдағ тоғыстар иділ парған, сайтта сығарарбыс, ниме. Анаң ары прай атып полбас, ноо ниме че. Но кӧп нимелер уже тӱзіл парған полғаннар. Ам апарча читіре. Ну, пу театр кирегінің, я, пу пістің Топановтың театрын пӱдірерге, пу этнический центр хоостыра чир алып парған уже. Ниме, чоллар иділчелер пірее чирде, пірее чирлерде ФАП-тар. Но ӧӧн сурығлар, пістің сурығ ниме, хаҷан даа парча ол тіл кирегінің. Ол пісте тілді хайди сығарып аларға. Піди кӧргізі, я, пу министерство образованиенің хоостыра кӧрзе, я, мындағы осхас, мындағылар осхас нимес, ам, я, кӧп ниме иділче. Книгалар сығарылчалар, ӱгретчілер тимнетчелер. Анаң ары пістің, я, тілдеңер чоохтаза, кӧргізі, я, піс сағынчабыс, пісті постарысты. Хакас тілін хайраллап халардаңар сурығ че полған на съездте кӧдірілче, я. Аны, ниме, тиліт парар ӱчӱн ӱнетін пу хакас чонның съездінде ол резолюцияда пазыл парған, ниме, хакас тілін тилітчең программа алыбызарға, я, чоохтап пиріңер аннаңар. Резолюцияда тілдең ары кӧп ниме пазылған. Иң пастағызы пас парған тіл пілерге кирек полғаны хакас. Ікінҷізін тіл пілерге кирек ӱлгӱдегі тоғынчатхан кізілер. Ӱзінҷізін тіл пілерге киректер чонның тоғынчатхан кізілер. Пістің тіл, ниме, государственный полза даа, я, ол всё равно орыс тілі кӧп тоғыс хоостыра киліс парча, анаң ары. Мында тарын ачырғанҷых кирек чоғыл, но тілді надо тоғынарға. Анаң ары анда пазыл парған пістің резолюцияда ит поларға наа хазна программазын. Пістің пір полғалаҷаңнар хайдағ-да. Но ам надо хатап айланыс. Ол программада ол хаҷан даа пол турарға кирек. Вот, например, піс кӧні наа закон алып парған. Пу ХакНИАЛИ-нің ары. И ӧӧн сурығ ХакНИИЯЛИ-ның, что ол хакастарны, ниме чахын, анда тіл хаҷан даа поларға кирек, тілдің тоғынарға кирек ХакНИИЯЛИ кӧп. Аннаңар ол ХакНИИЯЛИ-ні хоостыра, университет хоостыра кӧп словарьлар сығарылдыр, книгалар сығарылдыр, алыптығ нымахтар палаларға кирек сығарарға, аннаңар тілдің ӱчӱн кӧп ещё тоғызға парарға кирек. Но тіл пасталча сӧбіренең, семьянаң. Ирткен чылда пу резолюция хоостыра иділ парған тоғыстарның пірсі, ол Хакасия энциклопедияның тӧртінҷі томы сых парғаны, я. А сірер правительствозар килгенде че ол хазна ахчазына сығарыл сыххан, аның алнында ол, ниме, пай кізілер полызиинаң иділҷең полған. Чоохтап пиріңер, ол сурығны пӧгіп алар ӱчӱн че кӧп сыранарға киліскен ме? Мин ӱлгӱге килгенде, пістің ікі том пу спонсорский ахчаларға сығарылған полған. Анда даа ниме, но мин сағынчам, андағ улуғ тоғыс, я, ол хазна хоостыра кирек. Аннаңар ӱзінҷі, тӧртінҷі томнар, ам пизінҷізі прай бюджет хоостыра сығарылар, ол официальный тоғыс. Официальный тоғыс, бюджет финансироваться полча, и ол энциклопедия кӧрзелер, уже пілістіг ол, хайди тіпчелер, на коленках иткен ниме нимес. Аннаңар анда кӧп тоғыстар поларға киректер. Айлан килзе, піди резолюцияда улуғ сурығлар пазыл парған, анда кӧп кізілер ещё сизінминчелер. Пу ВАКовский журналдаңар пазыл парған. Анда мин кӧні пас салғам пір ниме, хакастарның благопожеланиезін чыып аларға, ниме, піс Торостың хоостыра кодекс ит полғабыс, я. А если піс хакастарның сборник ит полза, пу хакасские благопожелания, ол хайди даа пай. Орыс тілінең, хакас тілінең сығарыбысса, тойда, пірее кӱлеттерде, пірее ӱлӱкӱннерде ол чоохталған сӧстерді хайди даа пай пістің андағ. Особенно фольклорның аны чыырға кирек, аны тоже тоғынарға кирек. Анда тоғыстар, анда піди сух салған нимелер, сурығлар пар. Но мин сағынчам, піс аны чыл сай сыныхтап, идіп тоғынарға кирек. Ниме, пу совет пістің че ӱлӱкӱннернің соонҷа чӧрерге кирек чоғыл ам, пу пазыл парған нимелерді чуртасха киріп аларға кирек. Ниме, а то пірезі советтерде полза, киліп чоохтапча, хайди тоғынарға, ноо ниме идерге, а позы ниме итпинче. Анда кӧп нимелер пар. Вот, например, улуғ ниме сурығ, я, допустим, пістің национальный виды спорта. Піс аны федерация тӱстеп алғабыс. Положениелер итілібіскеннер, пу кӱрестің, харбас, нименің, тобиттің, охчаның, атчаң, прай положение итілібіскен. Ол программа официально финансироваться полар, республиканский соревнованиелер полар. Ол уже чуртасха кір парған, федерациязы пар. Съезд чонның самый улуғ ӱлгӱзі. Аның чӧбі, и чӧбі, ол съезд пазыл парған нимелер чӧп сурға кирче, пірезі законға айдылмахча, пірезі олаңай пасха программаларда чуртасха кирче. Ол улуғ ниме. Аны хайди сибірлирге кирек, тударға кирек. Піс андағ ниме, орган парда, ещё кӧп чуртастар. Улуғ туста ол олаңай халых пірігізі, я, саналча, че тоғызы уғаа нандырығлығ, прай чонның ӱчӱн нандырығ тударға кирек полча. А мында пістің резолюция пазыл парған ниме, пу улуғларның чӧбі пістің хакас халых организацияларны піріктіріп, ниме итче, піріктірче, кӧрче, хайди тоғынча, ниме, аннаңар анда улуғ орган пістің ол. Кӧрік айында республикадағы улуғлар чӧбінің че пу чылдағы пастағы чыылии ирткен, анда президиумға кізілер че читіре табылғаннар. Сірерні, ниме, кнезтің пастағы орынҷызына турғыс салғаннар. Амды хайдағ пастағы халығлар пу орынға турғызылғаннаң пеер? А мында кӱннің сай ағырин кӧлче, кӧместең идіп одырарға кирек. Ікінҷізін, пістің пу район, городтағы улуғларның чӧптерін тірілдіріп аларға кирек. Чыллар тоже пахчазы полғаннар. Ну и айланарға кирек, пу родтарның чыылығларын тоже кӧзідерге кирек. Ну и пістің национальный ӱлӱкӱннерде, вот тігі ирткен чылда пу ағырладың кӧбізі иртірбеен, анаң ары пӱӱл пу чыл пазы полғанда кӧргезер, ханҷа кӧп кізі ӧріністі килгеннер, кізілерге ӱлӱкӱннер тоже киректер. Пу улуғлар чӧбінің араласчылары олаңай ла, ниме, пос чонының сурығларын пӱгерге кӱстенерге нимес, ідӧк, ниме, ӱлгӱлернең тіл алызып пілерге киректер, я? А мында улуғ полғаны сурығда, піреелер пазына кіргенге сурығда чоохтанчалар, вот піди дее. А піс ол полған сурығда, я, и пастағызын кӧріп аларға кирек. Сынап андағ ниме не бе. А пістің ӱлгӱнің сурии ба, или пасха ӱлгӱнің. Мында бит паспорт, например, природоохранный прокуратурадағы пістің ӱлгӱнің нимес, а ол федерацияның. А значит, аны хайди тусха киріп аларға кирек. Піс аны пічік пазарбыс. Ещё ӱлгӱден сурыныс пічік пазарға, чтобы природоохранная прокуратура полған, экология саринаң кӧрзін. Андағ сурығлар мында тоже кӧп. Съездте алза, анда экология сурығлары ідӧк, ниме, сыбыра кӧдірілчелер, я, пу даа чыылығда андағ ох полған. Ағбан суғдың ары. Потому что Ағбан суғдың, я, 350 муң кізі тузынча, а пістің анда кӧп нимелер, хара тастапчатхан черлер пар, ещё пір нимелер пар. Анаң ары Ағбанны надо хайраллирға. Алынҷа кӧрерге кирек. Паза пӱӱл республикада археология чылы чарлал парған, а пістің республика уғаа пай чир, я, сірер учёный кізі, тархын наукаларының кандидаты, аны чахсы пілчезер нооза. Кӧп мероприятиелер полар, но мин сағынчам, пістің конкурс полған, ол ам обед соонда мин Министерство культурадағы тоғынған кізілерде чоохтасчам. Конкурс пу Леонид Романович Кызласовха памятник. Ағаа 74 чылда 100 час полар. А пістің пазыл парған мында, ниме, пістің саблығ хакастарны хаҷан даа кӧдірерге. Катанов нимелерні кӧдірчес, ещё пасха кізілерні кӧдірчес. Анаң ары, вот, Леонид Романович Кызласов, улуғ археолог, анаң ары полар. И, ниме, ол памятниктер кирекпіс. Кӧрерге кирек. И конференциялар полар аны пӱӱл. А пу улуғлар чӧбінің чыылиинда ідӧк чоох парған пу культура кінінеңер, я, ӱнетін орын пиріл парды. Мыннаң ары че ол сурығ хайди пӧгілер, мында таластар парыбысхан чир хоостыра, я, ол амды министерствоның, культура министерствоның холына пиріл парарға кирек, Ағбан город пирібізерге кирек аны, я. Ну, ол сурығ тоже турча, мында кӧмес чир полған, ол асхынах чир, город тың и градостроительный нормативтің хоостыра киліспин парған. Анаң ары наа чир пирче город, анзы пока чоохтабассым. Но надо всё равно мағат чир алып аларға. И уже конкурстар иртче, ниме, проектха. А ол кін хайди-да пу город кӧрімін чазирға полызарҷых па, пу амды удаа тіпчелер, пістің национальный колорит чоғыл, а мында че вот ол сарина хайығ айландырылар ба? Пу резолюция пістің тоже пазыл парған, пу колорит, архитектурный нимелер. Ол, конечно, анзын кӧрерге кирек. Піс пу халғанҷы кӱннер, чылларда кӧрчезер, кӧмес алызығ даа парча, но, ниме, мин сағынчам, ол саринаң піске постарыс сурығ турғызарға кирек. Ах тирге кирек чоғыл, что андағ чоғыл. А советтерге кіріп ал турарға кирек. Чӧп пир турарға. Анаң ары пір хати пір архитекторларнаң чоохтасчатханда, олар тіпче, а хайдағ архитектура хакастарның юртынаң пасха ниме чоғыл. А, значит, ол кізілер чахсы пілбинчелер историяны. Пістің архитектураны кӧрзе, хайдағ даа кӧп ниме. Ол кӧріп алыңар только пу улуғ боярский песница тіпчең нимені кӧрзер, анда ол хайдағ. Анда туралар турчалар, анда ол турчалар. Пу замоктар полғаннар. Анаң ары прай ол нимелерді ағырин кӧлҷе сығарып кирегі дее, ниме. Полған чир пістің хакас чуртапчатхан чирлерібіс. Пістің чир прайзына тӧӧй поларға кирек чоғыл. А позының, полған чирнің позының омазы поларға кирек ниме. 2 бе, 3 пе чыл мының алнында пу культура министерствозы хыринда хакас аалын ит салар че проект тимнел парған полған. Аны чарыт салғаннар, ол сурығ че хайди, пӧгіннер бе, чох па? Ол сурығ турча, пӧгіннер, но прай финансирование кірче. Мин ол сурығда сағынчам, чуртасха если киріп аларға кирек, надо туристический компаниялар, улуғ операторларны хығырып алып, чӧп киріп аларға. Андағ частно-государственный партнёрствоның хоостыра ит аларға кирек. Андағ вот Шушенста пар андағ ниме, орыс аал на рубеже веков, да. И мында, может, поларға и хакасский аал на рубеже веков, и орыс аал поларға может. Хости, то есть комплекс надо идерге. Тогда пісер туристтер кил турлар, и постарысты чииттерісті тархыннаң и культуразын чахсы пілерлер. А туризмнің пасха пӱӱнгі кӱнде пу, ниме, санкциялар тузында че постың хайдағ нимелерін кӧдіріп алар оңдай пар республиканың? Иң пастағызы надо кӧрерге баланс. Баланс производства и потребления. Ханҷа піс ит идіп алчабыс, ханҷа чіпчебіс. Тамах ханҷа ӧскіріп алчабыс, ханҷа чіпчебіс. Сӱт ханҷа сапча ниме. И ол сразу кӧрінмер, ноо ниме читпинче. Значит, хайдар саларға кирек. А пістің Хакасия кӧмес асха тӱс парған аал хони. Пірезі тіпчелер, о, мағат кӧдірінче. Мин сағынчам, тың мағат нимес пока. Пістің мелкотоварное производство. Надо, ниме, товарное производство идерге кирек. Иди идерге кирек, кооперативтер азарға кирек, я. И переработка. Ну, мында уже Хакасияның бюджеті должен не только по, мының алнында хойға, малға, пастарға хозых пирҷеңнер. А мында кӧрерге кирек, хайди чирде тоғынчазың. Чир хоостыра, сӱтке пирерге добавка, итке пирерге добавка. То есть пу кредит хоостыра проценттер нимедегі. Но аны, чтобы кӧріп аларға кирек. Пастағызын прай баланс идіп аларға кирек. Аны идіп алзаң, я, программа идіп алзаң. И ағырин кӧлче можно сығып парыбызарға. А мының алнында, совет чылларында Хакасияда уғаа кӧп предприятиелер полған, ол пӱӱн оларның кӧбізі, ниме, атарлығ халған, я, хайзы аннаңар испинче, ам оларны нандыра айландырып полар оңдай пар ба? Ниме, совет тузында прай Советский Союз 14 экономический район полған, или территориальный производственный, оларның ізінде территориальный производственный комплекс. Пістің самый иділ парған Саянский территориальный производственный комплекс полған. Ол, я, полған и істінде тоғынчатхан, и тастында тоғынчатхан. Вот мында, я, прай ӧсчең огурцы, чабылах нимелер, я, прай ӧскіріп алып, баржанаң северзер саңзас. Пу рис нимелер олар, ам піс олар анда ыспинчес, олар пасха хан чиріне ағылчатханнар. Ам оларға кирек полар, значит, мында ол нимелерде тоғынарға кирек. Пу кӧзідіг хойдаңар мин всё время чоохтапчам. Амғы хой пістің, я, хара хой, Зелёнскайда читіс парис. Аны надо кӧдіріп аларға. Зелёнскай ол самый ахча пирчатхан. Тӱк пирчатхан ниме, пряжа, обработка пряжаны, ол нимелерді идерге кирек. Минус электрокомплекске прай ниме тимненді. Площадка, тимір чол пар, электроэнергия хайда даа ағыл килген, чоллар пар, ТЭЦ пар, площадка турча хуруғ. Ол площадкада, хайди идерге кирек, глубокая переработка итчең нимелер кирек. Раз пістің Хакасияда хара тас, электроэнергия, алюминий, значит, аны оларны итерге кирек. Тот же, ниме, анда электрокомплекс пір иткен полғаннар. Ол сурығлар читпеен. Аны планировать полған кізілер кӧргеннер ырах. А піс оларны читір салғабыс. Ну, мин сағынчам, пірелерін тірілдіріп аларға кирек. Чоллар, инфраструктура, пістің туйых чирзіс. Туйых чир хайди, машина чолы. Ниме, надо тігзер Кузбассар, Алтайзар сығып аларға кирек. Западный Сибирьзер. Монголиязар чолдаң сығып аларға кирек. Анаң соонаң тимір чол хайда даа хысхаҷах. И пістің тимір чол ӱрсіп парча пістің тайшетсар алдар, я, Абакан, Тайшет, Абакан, Новокузнецк. А совсем тоғынминча пір чол ниме Ачинсктең Абаканға Ачминдор, вообще-то, ол чолда тоже надо загрузки, хайдағ, ну, загрузка тоже сағынарға кирек. Пістің республика потенциалы пар. Надо иптеп аны пір тоғысха киріп аларға. Пір саңай атах ит полбассың. Ағаа кӧлче, хайди тіпче, чиит пастарын холға алып, алып, сағынып алып, тоғынарға киректір. Хакас чон хас пуруннаң мал тудып чуртааны, я, пӱӱнде, ниме, ол киректі тастабин, я, мал тудып чуртирға халча. Ну, пу килчеткен чыллар хайди даа хатығ полар, мин сағынчам, андағ чыллар ещё пістің чон кӧрбееннер. Аннаңар пос нимезінең тудынып чуртапчатхан сығып аласыңар, но кӧбізін тоғынарға кирек, пасха кізі ізенмеске, позының кӱзінің кӱстері пар полза, тоғынарға кирек. А или чииттер тоже кӧрзіннер уже андар алдыра, хайди улуғлар тоғынчалар. Потому что сидік чыллар килер, и ол чылларда надо азаға тӱспин ирт парыбызарға. Аалдағы чон пілдістіг, оларның чирлері пар, паза маллары пар, а городтағыларға хайди поларға, магазинда прай ниме паза ӧсче. Даа чӧріңер аалзар алдыра, туғаннарзар алдыра, позыңар. Или дача тіпчең нимелерде. Пістің ноға тігі 90-ҷы чылларда ещё ағырин кӧлҷе ирт парыбысхабыс. Потому что пістің Хакасияда полған ікінҷі сӧбіре дача осхас чирлер полған. Ам кӧрерзер, пӱӱл чазын хайди ол дачалар тірілер. Чабыхтар кӧп саларлар. Аха. Алғыс ползын, Андрей Серафимович, пӱӱн пісер килерге тус тапхан ӱчӱн, паза, ниме, улуғлар чӧбінің тоғызынҷы піди хысхаҷахти даа чарыт пирген ӱчӱн.